Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh na laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ hk'aw diˇ keu ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ diˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, caˬ hk'a meu-e maˇ k'oˆ, hkaoˍmonˇ chi awˬ hk'e diˇ htaꞈ pa taw uiˍ la ciˇ la ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e, hkaoˍmonˇ maˇ k'oˆ, caˬ hk'a meu-e chi teˇ hpaˍ chi diˇ htaꞈ pa taw ciˇ la ve hk'e, peˍ pa la ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aˆ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ti teˇ ti ti lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ peˍ pa la ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te taˍ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ haˆ haˆ gaˬ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13, kaˇ naˉ ehˉ 44 le. Choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ tawˇ pa haˉ awˬ lawn le Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Liꞈ hpu cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ geh teˇ geh Liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ cawˬ, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, ti mi hk'aw faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mawˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, k'awꞈ gu faˉ taˍ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ti mi oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, ti mi hk'aw faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mawˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, k'awꞈ gu faˉ taˍ leh, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ti mi oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ gaˬ taˆ na leh k'ai laˬ ha jaˇ kuiˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ ca g'aw nyi maˇ peuˬ. Yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'aˇ, ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ k'aˇ te chehˇ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, maˇ pa shiˆ pa loˍ jaˇ, shaˍ laꞈ lawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ g'aˇ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ hu G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon shiˍ uiˍ tcuh hk'awꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ chehˇ. Shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ jaˇ ve, pehˬ tuˬ shaˍ tuˬ leh bon ca ve ha hk'oˆ ha jaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ mawˬ tuˬ loˍ ve, maˇ pa shiˆ pa loˍ jaˇ, shaˍ laꞈ lawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ g'aˇ jaˇ kuiˬ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ ca g'aw nyi maˇ peuˬ. Yawˇ shiˍ yawˇ teˇ k'aˉ, ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ k'aˉ te chehˇ le, G'uiˬsha a lonˉ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Maꞈ paˍ shiˆ paˍ loˍ jaˇ, saˍ laꞈ lawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ gaˇ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ hu G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve. Nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon shiˍ uiˍ tcuh hk'awꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ chehˇ. Maꞈ paˍ shiˆ paˍ loˍ jaˇ, saˍ laꞈ lawˬ chehˇ ve, a shu teˇ g'aˇ gaˇ piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ hu G'uiˬsha ve awˬ yaˇ yoˬ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ loˍ ve. Nawˬ leh ngaˬ hui awˬ pon shiˍ uiˍ tcuh hk'awꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpawˇ leh lawˬ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi teˇ maˬ te maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh cawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca dawˆ chiˆ maˇ g'a. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ leh ca tehˆ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ a k'aw lawˉ g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ htaˇ teˇ co-e leh yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ faˉ taˍ kuiˬ awˬ ti htawˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e chi awˬ hk'e hpfu htawnˍ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpfu htawnˍ awˬ hk'aw lo ca keu taˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ teˇ co-e chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ chi hk'aw kaˬ lo ca faˉ taˍ tuˬ le. Hk'aw kaˬ lo ca faˉ taˍ htaˇ shu maˇ g'a mawˬ tuˬ le. Miˬguiˬ hk'aw duˇ faˉ taˍ ve teˇ ceuˬ ceh te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ htaˇ teˇ co-e chaw mawˇ co-e hk'e k'o hk'e, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e, shu kaꞈ shiˍ la ve aꞈ hkiˉ ve, shu mawˬ la ve aꞈ hkiˉ ve pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e faˉ ve htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ k'o awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve suh tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ laꞈ haˉ k'oˆ piˇ aˉ ve chaw kaꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e suh ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ piˇ aˉ nawˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'aw hk'e te faˉ leh faˉ mehˇ ve htawˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ te a tehꞈ te leh ciˬ hkuiˇ duˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ duˇ tawˆ la ve, ti mi heh ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, heh duˇ heh k'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ duˇ tawˆ la ve chi hk'e kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo peuˬ laˬ htaˇ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh kaꞈ haˍ g'awˇ paˍ meh taˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˆ paˇ lo heh ehˉ teˇ peˆ te taˍ ve yoˬ. Heh oˇ ve teˇ peˆ chi awˬ hk'e daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ leh awˬ shu kaꞈ maˇ te gaˇ ve heh hpehꞈ ve. Heh oˇ ve teˇ peˆ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ paw sha la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ paw sha la ve le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'e, heh te heh duˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ k'aˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ paˇ lo jiꞈ mvuhꞈ hk'u teˇ maˬ duˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'aw nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpfu teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a biˇ doˆ taˍ ve law ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi aꞈ te ve laˇ leh yawˇ chi paw sha laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ htaˇ teˇ co-e htawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'aw duˇ faˉ leh faˉ mehˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ hui shiˍ chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e caw caw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htawˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ teˇ co-e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh ve le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ tehꞈ nawˬ shawˍ taˍ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh ve laˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ tehꞈ shawˍ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi awˬ nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ tehꞈ nawˬ shawˍ taˍ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ehˉ 36 te leh 37 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh pa g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a ve htawˇ kaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a ve law k'o, nawˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ hk'e ngaˬ hui shawˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui awˬ hpfuhˇ teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o hk'e, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ nu teˇ taw le, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 6 ehˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw la ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh, ngaˬ hui suh ve teˇ yanˇ htawˇ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve yoˬ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ chi awˬ chi hk'e te teh cawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, paw sha tuˬ te ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ te ve, aˉ yaˇ g'a tuˬ te ve chi hk'e ceh tiˉ taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve hk'e te leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, nyi hk'aˇ suh cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ le. A shu k'o yehˬ lonˉ daꞈ daꞈ ve g'a chehˇ ve, ngaˬ maˇ g'a chehˇ sheˍ k'oˆ ma ne, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma. A shu k'o kaˇ daꞈ jaˇ ve g'a g'aꞈ-oˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ k'o maˇ g'a g'aꞈ sheˍ, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma. A lo shu k'o mawˬ htawꞈ sehˍ kehˬ hk'a dehꞈ g'a ciˇ taˍ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'e shu kuˇ ciˇ toˇ chehˇ sheˍ, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma. A lo shu k'o awˬ hk'e aˉ yanˇ kanˇ paˆ hk'a dehꞈ cawˬ, ngaˬ k'o teꞈ chiˉ aˉ yanˇ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ma ne, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma. A lo shu k'o hpu cawˬ leh lawˇ paˇ ehˉ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ k'o awˬ hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, g'aˇ hteꞈ nawˬ g'aꞈ ca chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ suh ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Choˬ kaˬ k'oˆ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve nyi hk'aˇ maˇ suh ve chi awˬ hk'e, a lo, hk'aˆ oˇ teˇ hk'aˆ lo bon yaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma ne. A lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ oˇ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e sheˍ ve pa taw ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma ne. A lo, ngaˬ teˇ co-e awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ kaꞈ teh maˇ g'a sheˍ ve pa taw ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma ne. A lo, ngaˬ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh shu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma ne tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh tuˬ te cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ law k'o hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve yoˬ. Nawˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ sheˍ leh, nawˬ leh lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, yaꞈ shawˉ ve awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve taˇ te, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a chehˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma nawˬ ve hpehꞈ tuˬ, nawˬ g'aˇ hteꞈ mvuhˇ naw ma htaꞈ awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca sheˍ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nu teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a chehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi awˬ nawˬ ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ g'a te tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te-oˬ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ hk'a shuˍ shuˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi nawˬ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ ceˇ. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ hk'awꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo nawˬ chehˇ gaˇ laˇ? Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo nawˬ chehˇ gaˇ laˇ? G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi nawˬ ve mawˇ hpehꞈ gaˇ laˇ? Oˇ hk'e yoˬ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ g'a yonˍ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ ca tehˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ a k'aw lawˉ g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ nawˬ nyi sheˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ ca mawˬ taˉ ve pa taw, yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu faˉ taˍ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oꞈ-e leh, yawˇ hk'a cawˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a tuˬ, ti mi oˇ ve teˇ peˆ htaꞈ yawˇ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ hk'e le te loˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ a k'aw lawˉ g'aꞈ ca-oˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca ve taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve dawˇ hk'aˇ leh awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ nawˬ k'awꞈ gu pa laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh, a k'aw lawˉ haꞈ haꞈ g'aꞈ ca puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a shiˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ haˆ haˆ ca maˍ-e puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaiˍ laˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaiˍ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ k'oˍ nyi paw la ve hk'e, teꞈ chiˉ yuˬ k'ai leh maˇ g'a, dawˇ nyi htoꞈ ma teˇ ceuˬ kuˬ taoˍ le. Paw sha hpehꞈ sha jaˇ kaꞈ, nyi ma uiˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Gaˆ miˇ gaˆ sho g'a tawˆ k'ai peuˬ k'o, moˬ diˬ lo meh k'ai ve hk'e, teꞈ chiˉ cawˬ taˉ tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ haw hk'aw lo ceh meh k'ai tuˬ lawˬ. Maˇ te hk'a hpu jaˇ le, maˇ hk'oˆ g'uiˬ kehˬ dawˇ kuiˬ, uˉ hpuꞈ uˉ naˆ ceuˬ hkehꞈ ceuˬ yeˬ kuiˬ, maˇ mawˇ maˇ na maˇ suhˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw, co zuhˬ ha zuhˬ nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon gu taˉ leh lawˬ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ le haꞈ yuˬ loˬ. taoˍ le. Paw sha hpehꞈ sha jaˇ kaꞈ, nyi ma uiˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'aꞈ miˇ g'aꞈ sho g'a tawˆ k'ai peuˬ k'o, moˬ diˬ lo meh k'ai ve hk'e, teꞈ chiˉ cawˬ taˉ tuˬ maˇ heˆ. Mvuhˇ haw hk'aw lo ceh meh k'ai tuˬ lawˬ. Maˇ te hk'a hpfuhˇ caˇ ve, maˇ hk'oˆ g'uiˬ kehˬ dawˇ kuiˬ, uˉ puˍ uˉ naˆ chi hk'e chi yeˇ kuiˬ, maˇ mawˇ maˇ na maˇ suhˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hk'aw, co zuhˬ ha zuhˬ nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon gu taˉ leh lawˬ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ loˬ. Maˇ te hk'a hpfuhˇ caˇ leh, maˇ hk'oˆ g'uiˬ kehˬ dawˇ kuiˬ, uˉ puˍ uˉ naˆ chi hk'e chi yeˇ kuiˬ, maˇ mawˇ maˇ na maˇ suhˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hk'aw, co zuhˬ ha zuhˬ nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon gu taˉ leh lawˬ chehˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ shawˉ le le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi laˇ tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve pa taw, dawˇ tuiꞈ gaˇ tuiꞈ, peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, Laˇhuˍ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Hehˆ paˍ liꞈ, Kaˇlaˇ hpfuh liꞈ, Maˇ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ leh, ngaˬ hui naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ sheˍ. Naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Caˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇhuˍ naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ, P.O. Box 14, J Highway 57000, Thailand chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw leh caˉ daꞈ laˇ tuˬ ve naˍ baꞈ law k'o, 084308777, naˍ baꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co cawˬ piˇ-oˆ.